Mbuo mienh nyei hoc-dauh gorngv douc kuv fienx nzoih nzengc. Douc kuv fienx nzoih nzengc orqc. Yiem 4 hlaax naaiv orqc, mbuo hoqc taux kuv fienx wuov norm hoc-dauh. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv mbuo mv nyaiv kuv fienx. Ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv douc kuv fienx nzoih nzengc. Ko^lo^si Sou 1 zaang 25 yiemc mingh taux 29 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mangc jienv mbuo Ging-Sou, mbuo zingh laic wuov deix orqc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yietc duqv nyei. Yie doqc Ging-Sou mbuo mangc jienv orqc, mbuo mv haih doqc mv benx hnyouv orqc, koi mbuo normh daaih muangx jienv doqc duqv mi'aqv hnangv nor. Ko^lo^si Sou 1 zaang 25 yiemc mingh taux 29 yiemc. Naaiv Baulo gorngv nyei waac. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Tin-Hungh paaiv yie zoux jiu-baang nyei bou, bun yie maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx meih mbuo. Yie zoux nyei gong se oix zunh fai oix douc Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Naaiv doz se zinh ndaangc maanc gouv maanc doic Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiaangx yangh, mv baac ih zanc mbiaangx yangh cuotv daaih bun ninh nyei mienh hiuv. Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun ninh nyei mienh hiuv duqv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix njang-laangc, yaac oix biux mengh bun fingx-fingx Janx hiuv. Naaiv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic dongh naaiv aqv. Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yie mbuo ziouc zunh fai douc Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Yie mbuo longc nyungc-nyungc cong-mengh kuinx mienh, njaaux mienh weic bun dauh dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc dorh ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien dunh yunh nzengc. Weic naaiv yie zoux gong kouv longc nzengc Giduc bun yie nyei qaqv, dongh zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv zoux gong nyei qaqv. Naaiv Baulo gorngv nyei waac oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo cingx daaih mangc muonc deix, yietc yiemc yietc yiemc nyei mangc muonc, yietc jouh yietc jouh mangc muonc deix. Gorngv taux gorngv orqc, ndongc haaix jienv taux kuv fienx nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, tov Singx Lingh bun qaqv, bun yie haih douc Ziouv nyei kuv fienx nzoih nzengc. Zaangc Diex, weic zuqc kuv fienx nyei gorn se yiem Ziouv daaih. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, yie mbuo sienx nyei kuv fienx se maaih gorn-ndoqv wuonv nyei kuv fienx. Zaangc Diex, yie mbuo sienx nyei kuv fienx se gorngv taux yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Kuv fienx nyei domh qaqv se haih njoux yietc zungv sienx kaux Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo ganh nyei maengc zoux zorng-zengx nqaengc nyei, cing nyei, gorngv taux kuv fienx hnangv haaix nor njoux yie mbuo, weic zuqc yie mbuo taux naaiv daaih gapv zunv naaiv bun cing gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh njoux en nyei kuv fienx, laengz zingh yie mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc. Yie mbuo gengh a'hneiv mv daan hnangv duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx hnangv. Yie mbuo yaac a'hneiv duqv qangx douc Ziouv nyei kuv fienx, duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx, yaac a'hneiv ei jienv kuv fienx ziangh kuv fienx zoux. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac njaaux, longc yie nyei nzuih douc. Zaangc Diex, yaac longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yaac longc Ziouv nyei waac mv daan gorngv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc hnangv, longc Ziouv nyei waac yienc yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie douc nzoih douc nzengc Ziouv nyei kuv fienx, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh dorh ih hnoi ninh mbuo zueiz jienv naaiv haiz nyei mienh fai yiem dieh norm dorngx haiz nyei mienh. Zaangc Diex, bun ninh mbuo mv daan gorngv m'normh duqv haiz, mv baac Singx Lingh haih dorh yiem ninh mbuo m'normh haiz nyei njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv oc. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei hnyouv ngaengc, maaih camv nyei hnyouv leih go Ziouv, hnyouv namx. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv zoux gong bun yie mbuo fingv jiez daaih, bun yie mbuo nyei hnyouv gengh haih zieqv duqv yaac haih zipv Ziouv nyei kuv fienx yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc orqc. Jiex daaih norm buoqc zaangc yiem Lomaa Sou 1 zaang 1 yiemc mingh taux 7 yiemc. Lomaa Sou 1 zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc. Mbuo buatc Baulo gorngv ninh mv nyaiv kuv fienx. Ninh mv nyaiv kuv fienx hnangv nor, mbuo hiuv duqv kuv fienx naaic haaix nyungc orqc. Kuv fienx naaic haaix nyungc? Kuv fienx orqc, ninh mv nyaiv kuv fienx weic zuqc kuv fienx nyei gorn naaic yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh paaiv ninh douc kuv fienx hnangv nor orqc. Ninh paaiv, mv daan gorngv paaiv ninh douc kuv fienx hnangv. Kuv fienx nyei gorn naaic wuonv bun mbuo mangc taux. Mbuo sienx nyei gorn-ndoqv naaic wuonv orqc. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc taux mengh nyei gorngv taux Yesu Giduc oix daaih. Taux siang-ngaengc waac Yesu cuotv daaih doix nzengc. Kuv fienx nyei gorn-ndoqv naaic wuonv daaih hnangv. Kuv fienx naaic gorngv taux yietc dauh mienh, doz mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Kuv fienx naaic gorngv taux Yesu Giduc. Kuv fienx naaic gorngv taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic liuz da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv kuv fienx nor oc. Kuv fienx nyei qaqv naaic mbuo buatc taux oc, mbuo zueiz jienv naaiv naaic mbiuv gorngv taux gorngv kuv fienx nyei qaqv. Weic mbuo sienx kaux Yesu oc, mbuo haih duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic sienx kaux Yesu. Naaiv kuv fienx nyei qaqv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, kuv fienx hnangv haaix nor njoux, mv daan hnangv, kuv fienx hnangv nor mingh gormx lungh ndiev. Kuv fienx hnangv nor, Baulo ninh gorngv mbuox Ko^lo^si jiu-baang, ninh gorngv Tin-Hungh paaiv ninh, Tin-Hungh paaiv yie zoux jiu-baang nyei bou, bun yie maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx meih mbuo. Naaiv fih hnangv yaac mouz laanh mienh duqv zoux Tin-Hungh paaiv nyei gong nyei mienh naaic, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh nyei bou. Ninh mv zeiz gorngv paaiv mbuo zoux fin-saeng oc. Mbuo mienh nyei fingx naaic oix gorn norm hoc dauh, oix gorn norm mengh dauh. O, mbuo jiu-baang fin-saeng ninh gorngv, Tin-Hungh paaiv yie zoux jiu-baang nyei bou. Mbuo muangx longx naaiv oc. Maaih camv nyei yiem ziex norm dorngx ninh gorngv, Tin-Hungh paaiv yie yiem norm jiu-baang zoux haaix nyungc? Zoux fin-saeng, zoux mienh gox, zoux bieiv zeiv nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc. M'deix zungv naaic zorngv mbuo zoux Tin-Hungh bou nyei mienh nor, mbuo zoux nyei lorqc. Mv baac zorngv mbuo mv zeiz zoux Tin-Hungh bou mienh naaic, mbuo mv zeiz dongh naaic oc. Bun yie maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx meih mbuo. Yie zoux nyei gong oix zuqc zunh, oix zuqc douc ninh nyei doz nzoih nzengc. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 25 yiemc. Naaiv naaic bun cing oc, dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh mouz deic naaic dongh naaiv oc. Njaaux Tin-Hungh nyei waac nzoih nzengc. M'joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Njaaux Tin-Hungh waac nzoih nzengc naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv kuv fienx cingx daaih haih douc kuv fienx nzoih nzengc. Mbuo gorngv oc, mbuo haiz taux ziex nyungc gorngv, gorngv kuv fienx, gorngv kuv fienx nor, mbuo sienx Yesu mienh oc, mv baac ninh zungv mv hiuv duqv kuv fienx naaic haaix nyungc. Weic zuqc lungh ndiev oc, ninh mbuo duqv norm siang-cie nor gorngv naaic benx kuv fienx bun ninh mbuo. Oc, ninh mbuo dorng jaa naaic gorngv benx kuv fienx nor oc. Maaiz duqv siang-biauv naaic kuv fienx nor oc. Mv baac mbuo gorngv nyungc Ging-Sou nyei kuv fienx naaic mv zeiz hnangv nor. Mv nyungc kuv fienx naaiv gorngv taux Yesu Giduc. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux oc, hnangv haaix nor haih douc kuv fienx nzoih nzengc. Mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv naaic, mbuo hnangv nor douc nzoih nzengc bun mbuox taux ninh mbuo. Mv zeiz gorngv, o, sienx Yesu mv zuqc ndortv deic nyuoqc, hnangv nor sienx Yesu mv zuqc sipv mienv nor. Liuz mingh taux tengx ninh mbuo buov liuz mienv gorngv naaic zunh kuv fienx. Naaic mv zeiz zunh kuv fienx, mv zeiz douc kuv fienx oc. Mbuo hnangv nor douc kuv fienx nzoih nzengc nor, mbuo mangc muonc deix hnoi. Da'yietv jiex nyungc oc, mbuo mangc taux zoux Ziouv nyei bou douc kuv fienx. Mouz laanh mienh oc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou douc kuv fienx nyei mienh. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 25 yiemc, yietc yiemc yietc yiemc mbuo mangc jienv mingh. Tin-Hungh paaiv yie zoux jiu-baang nyei bou. Mbuo buatc taux oc, yiem naaiv camv nyei hnangv yie loc gorngv taux nor, Baulo ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, duqv zipv Tin-Hungh paaiv ninh douc kuv fienx. Mbuoqc ninh zoux bou bun maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx mienh, tengx meih mbuo. Yie zoux nyei gong se weic zunh fai gorngv douc Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Naaiv mouz laanh mienh oc, se gorngv mbuo zoux dorh jiu-baang nyei mienh, naaiv mbuo nyei gong oc, Tin-Hungh paaiv daaih douc Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Maaih eix leiz gorngv yiem Tin Deic Douh Sou da'1 zaang da'1 yiemc, douc jienv mingh taux Laauc Yaangh Sou 21 zaang. Mbuo buatc oc, douc nzengc norm-norm dorngx, mv zeiz gorngv kungx gorngv taux Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh hnamv meih, mbuo laanh hnamv laanh, mv zeiz oc. Mbuo zuqc gorngv taux Tin-Hungh se cing-nzengc, meih zuqc cing-nzengc. Mbuo zuqc gorngv taux gorngv goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih. Mbuo zuqc gorngv mbuox taux mienh gorngv mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo gorngv mbuox mienh gorngv mv haih nduov ganh. Sienx kaux Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv sienx taux oix zuqc sienx ei. Mbuo zuqc douc nzoih nzengc Tin-Hungh nyei doz. Baulo ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv yiem E^fe^so Sou da'3 zaang da'7 yiemc gorngv, Yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou. Mbuo jangx jienv joux waac bou, bou, bou oc. Yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou se weic Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv, dongh ninh longc ninh nyei domh qaqv ceix bun yie nyei en. Baulo zieqv duqv gorngv ninh mv daan gorngv Tin-Hungh paaiv ninh zoux jiu-baang nyei bou, ninh zoux kuv fienx nyei bou weic Tin-Hungh nyei en. Mouz laanh mienh oc, yie haih souv jienv naaiv, yie zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en hnangv. Yie ziangh fai daic yietc diemv qiex hnangv. Nqaeqv yietc diemv qiex ziangh fai daic. Nor mbuo jangx jienv naaiv nzunc nzunc. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 23 ninh gorngv, Mv baac meih mbuo oix zuqc gan longx meih mbuo sienx nyei doz liepc gorn-ndoqv wuonv, yaac maiv dungx bungx guangc dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv nyei kuv fienx. Naaiv se meih mbuo haiz nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx zungv zunh buangv lungh ndiev bun maanc mienh muangx. Yie, Baulo, yaac zoux kuv fienx nyei bou. Ninh aengx gorngv nzunc oc, Baulo ninh zoux kuv fienx nyei bou, ninh zoux jiu-baang nyei bou. Naaiv naaic hnangv nor mbuo zuqc buatc taux, maaih deix mienh gorngv, Mbuo zoux jiu-baang gong-mienh mbuo jangx jienv. Jiu-baang nyei gong-mienh naaic zoux jiu-baang nyei bou, zoux kuv fienx nyei bou. Yie gorngv oc, yiem jiu-baang naaic longx jiex nyei gong oc, longx jiex nyei gong-mengh naaic benx bou wuov joux waac. Zinh ndaangc mbuo zoux zuiz nyei nouh, duqv Yesu njoux mbuo nzuonx daaih. Oc, ih zanc mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, bou mbuo ginv zoux oc. Baulo gorngv Tin-Hungh paaiv ninh zoux bou, mv zeiz fin-saeng oc. Yie loc gorngv taux naaic jienv nyei. Bou naaic Janx-Gikc waac fangx naaic hnangv nor. Bou nyei gong yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, bou tengx biauv-ziouv goux biauv-ziouv nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Mbuo buatc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, dongh mv nyungc bou naaic tengx biauv-ziouv goux nzengc nyungc-nyungc. Mv daan gorngv goux gong-mienh, goux ninh mbuo nyei zinh nyaanh, goux saeng-eix, goux gong. Mbuo oix mangc taux fangx nqaengc jiex nyei fangx nor haaix dauh oc? Yosepv oc, mbuo buatc taux oc. Ninh tengx Pon^ndaa^faa zoux bou oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ninh nyei ziouv bun ninh goux nzengc nyungc-nyungc cuotv liuz ninh nyei auv hnangv. Mbuo buatc taux naaic naaic dongh mv nyungc oc. Baulo gorngv, Yie naaic dongh mv nyungc bou goux Tin-Hungh nyei kuv fienx, goux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Jiu-baang yaac Tin-Hungh nyei jiu-baang, kuv fienx yaac Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv naaic hnangv nor, jiu-baang weic zuqc Tin-Hungh nyei jiu-baang hnangv nor oc. Jiu-baang naaic mv zeiz mienh nyei jiu-baang oc. Jiu-baang naaic Yesu daic weic ninh mbuo, Yesu heuc cuotv daaih nyei mienh. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx, jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh, Yesu njoux nyei mienh. Baulo hnangv haaix nor zoux gong goux kuv fienx oc? Ninh hnangv nor gorngv, Baulo gorngv, Yie mbuo zoux nyungc-nyungc weic bun mienh zieqv duqv yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Ninh gorngv ninh zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh zieqv duqv ninh zoux Tin-Hungh nyei bou. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang da'feix yiemc. Hnangv naaic, ninh gorngv, Meih mbuo horpc zuqc funx yie mbuo zoux Giduc nyei bou, yaac duqv ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'yietv yiemc. Ninh gorngv, Mbuo funx yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Hnangv nor mienh naaic taux mbuo jiu-baang haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei bou oc? Naaiv mbuo gorngv Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh nyei bou goux kuv fienx nyei mienh. Ninh gorngv, Yie mbuo yaac ei jienv siang-ngaengc waac fu-sux ninh. Janx-Gikc waac ninh gorngv, ninh liepc siang-ngaengc waac. Naaiv siang-ngaengc waac se yie mbuo maiv zeiz ei fiev daaih nyei leiz-latc zoux. Yie mbuo ei Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux. Fiev daaih nyei leiz-latc bun mienh zuqc daic, Singx Lingh bun mienh maaih ziangh maengc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc. Baulo ninh hnangv nor zoux kuv fienx nyei bou oc. Mbuo buatc taux ninh zieqv duqv gorngv oc, ninh naaic duqv zipv siang-liepc ngaengc waac mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc. Mv daan hnangv, Baulo ninh zieqv duqv gorngv oc, ninh duqv zoux Ziouv paaiv zoux nyei gong naaic ninh zoux jiu-baang nyei bou. Mbuo buatc taux ninh tengx Ziouv zoux goux jiu-baang nyei mienh, Ziouv nyei biauv zong nyei mienh. Naaiv naaic ninh hnangv nor hnamv taux oc. Mbuo jangx jienv oc, zoux bou goux biauv zong, tengx ninh biauv-ziouv goux nyungc-nyungc oc. Baulo gorngv ninh zoux bou, ninh tengx goux jiu-baang, tengx goux biauv zong mienh, Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang ziepc hmz yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei jiu-baang, oix zuqc hnangv naaiv nor yiem. Ninh gorngv taux oc, Baulo mbuox Ti^mo^tai, ninh gorngv, Tin-Hungh nyei biauv zong mienh naaic se jiu-baang mienh. Ninh gorngv, Yie tengx biauv zong mienh, jiu-baang zoux bou. Tin-Hungh paaiv Baulo zoux jiu-baang nyei bou weic goux jiu-baang, njaaux jiu-baang. Baulo zoux ziex nyungc oc, mbuo buatc taux zoux ziex nyungc nyei weic hnangv nor ceix jiu-baang. Baulo zoux oc, mbuo buatc taux ninh zoux zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv nyei bou. Maaih mienh camv nyei, mbuo zuqc zoux ziex nyungc nyei bou, zoux ziex nyungc nyei nouh. Mv baac Baulo ninh gorngv ninh zoux zeix lungh zeix ndau, zeix nyungc-nyungc wuov dauh nyei bou. Se gorngv mbuo duqv zeix nyungc-nyungc daaih dauh bou naaic, zoux bou naaic longx jiex nyei gong-mengh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh paaiv Baulo zoux bou weic douc kuv fienx bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang tengx ninh oc. Mbuo buatc taux Baulo oix zuqc zunh fai gorngv douc Tin-Hungh nyei waac nzoih nzengc. Mbuo muangx longx joux waac nzoih nzengc. Gong-Zoh Sou 20 zaang 27 yiemc gorngv, Weic zuqc yie zorqv Tin-Hungh nyei za'eix yietc zungv zunh mbuox meih mbuo nzengc mi'aqv, maiv liouh yietc nyungc. Gong-Zoh Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Gong-Zoh Sou 20 zaang 27 yiemc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'cietv gorngv, Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie saix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ninh gorngv ninh mv daan gorngv ninh ziangh doix-diuc, ziangh doix-diuc Ging-Sou oc, ninh njaaux nyungc-nyungc oc, dongh ninh hiuv duqv nyei, dongh Tin-Hungh oix ninh njaaux nyei. Naaiv gengh jienv gorngv nzoih nzengc naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux oc, njaaux nzoih nzengc. Hnangv yie gorngv maaih camv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, sienx duqv ziex ziepc hnyangx, mv baac weic njaaux nyei mienh mv njaaux nzoih nzengc Ging-Sou daaih, ninh mbuo mv hiuv duqv sienx fim nyei gorn-ndoqv. Tin-Hungh hnangv nor ninh mbuo mv hiuv duqv, Singx Lingh hnangv nor mv hiuv duqv, ninh mbuo sienx nyei jauv mv hiuv duqv, njoux en nyei jauv mv hiuv duqv, deic nyuoqc nyei jauv mv hiuv duqv, tin-dorngh nyei jauv mv hiuv duqv, nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic ninh mbuo mv hiuv duqv, weic zuqc njaaux nyei mienh mv njaaux nzoih nzengc taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oix Ko^lin^to Zingh nyei mienh fai gorngv sienx Yesu mienh hiuv duqv Baulo oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac douc nzengc Ging-Sou. Yie loc gorngv oc, bun mbuo mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Dongh haaix nyungc Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei, mbuo zuqc mbuox mienh, mv zeiz dongh mienh oix muangx nyei. Weic zuqc setv mueiz yiem naaiv baamh gen mienh oix muangx oc, ninh mbuo hioux ninh mbuo m'normh mingh muangx dongh mv zeiz zien leiz nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei yiem Lomaa Sou 15 zaang 19 ninh gorngv, Hnangv naaic yiem Ye^lu^saa^lem Zingh taux I^li^kum Guoqv, ninh gorngv feix coux zunh gormx, ninh gorngv feix coux zunh gormx, yie gorngv nzengc Giduc nyei kuv fienx. Ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou 15 zaang 19 yiemc. Baulo mbuox Ti^mo^tai Sou yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'nyeic mingh taux da'hmz yiemc, zoux haaix nyungc oix zuqc zunh kuv fienx fai gorngv douc kuv fienx nzoih nzengc. Weic zuqc naaiv dongh yiemc Ging-Sou oc, weic zuqc Baulo hnangv nor mbuox Ti^mo^tai yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc taux da'hmz yiemc gorngv, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, fai gorngv oix zuqc douc Tin-Hungh nyei doz. Maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx. Maaih qangx nyei ziangh hoc oc, oix zuqc gorngv. Mv maaih qangx nyei ziangh hoc, meih nyei maengc zuqc zunh oc, oix zuqc douc. Zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux. Mbuo buatc jiez gorn njaaux, porv bun ninh, mienh mengh baeqc. Mv daan gorngv hnangv naaic hnangv, gorngv hemx, kuinx mienh, ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx, maaih gorn-buonv nyei doz. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc hioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Mv baac meih ganh yiem maanc sic oix zuqc gunv jienv ganh, gunv jienv ganh, oix zuqc diev kouv. Ninh gorngv mv daan hnangv diev kouv naanc, oix zuqc zoux zunh doz mienh nyei gong. Tin-Hungh paaiv meih zoux nyei gong nyungc-nyungc oix zuqc zoux taux nzengc. Zoux taux nzengc oc, douc, mbuo buatc taux ninh gorngv oix zuqc douc oc, nzoih nzengc. Ninh gorngv taux gorngv zoux taux nzengc, douc taux nzengc, nzoih nzengc, ziex joux waac gorngv wuov nyiemc eix leiz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc taux maaih ziangh hoc mienh oix ngaengc maiv muangx, maaih gorn-buonv nyei doz. Jiex gorngv kuv fienx oc, mbuo sienx nyungc kuv fienx naaiv maaih gorn-buonv, maaih gorn-ndoqv wuonv nyei kuv fienx. Weic zuqc gorngv taux Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, maaih gorn-buonv nyei. Mbuo oix zuqc zoux zunh doz mienh nyei gong oc. Zunh doz mienh nyei gong, Baulo gorngv Tin-Hungh paaiv ninh daaih hnangv nor, mbuox mienh, njaaux mienh, zunh mbuox mienh oc, douc mbuox mienh nzoih nzengc kuv fienx. Naaiv gengh jienv nyei. Mbuo borqv jienv mingh oc, mbuo mangc taux mbiaangx yangh nyei kuv fienx. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 26 yiemc hnangv naaiv gorngv, naaiv doz se zinh ndaangc maanc gouv maanc doic Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiaangx yangh, mv baac ih zanc mbiaangx yangh cuotv daaih bun ninh nyei mienh hiuv. Bun haaix dauh hiuv oc? Bun Tin-Hungh nyei mienh hiuv. Baulo zoux gong douc nzoih doz oc. Zinh ndaangc mv gaengh mbiaangx yangh, zinh ndaangc wuov hingv oc, yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv gaengh mengh baeqc, zuov taux Singx Lingh laauc yaangh bun ninh mbuo buatc cing, bun taux gorngv sienx Yesu nyei mienh mengh baeqc, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor oc. Zinh ndaangc naaic maanc gouv maanc doic naaic ninh mbuo mv gaengh mbiaangx yangh oc. Taux Yesu doz benx dauh baamh mienh ziangh hoc se daaih mbiaangx yangh daaih. Haaix nyungc mv gaengh mbiaangx yangh oc? Janx nyei waac naaic mystery. Yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv, ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih nor, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc cuotv daaih hnangv haaix nor oc. Nyungc zeiv, haaix nyungc mbiaangx yangh oc. Ih zanc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv yiem tin deic douh Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun Yesu daaih benx dauh baamh mienh. Yiem yietc dauh m'sieqv dorn oc, yiem I^saa^yaa Sou orqc, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, yiem Siang-Ngaengc Waac cuotv daaih doix nzengc hnangv Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc, Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc taux da'juov yiemc. Ih zanc orqc, mbuo hiuv duqv Yesu doc benx dauh baamh mienh, naaiv mbuo buatc mbiaangx yangh daaih aqv. Ih zanc mv daan hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc mv zipv Yesu. Mbuo jangx jienv zorqv mbuo doqc Lomaa Sou nor, mbuo buatc taux ninh gorngv Tin-Hungh daaih lorz ninh nyei mienh. Yo^han Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc wuov, Tin-Hungh daaih lorz ninh nyei mienh. Yo^han Sou da'yietv zaang, mv baac ninh nyei mienh mv zipv ninh. Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix orqc, duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh nyei mienh mv zipv ninh. Yiem Lomaa Sou mbuo buatc gorngv ninh gorngv hnangv ndiangx nor. I^saa^laa^en Mienh hnangv ndiangx nor, ninh zuqc pitv guangc mingh. Liuz mv baac nqa'haav hiv aengx dorh daaih gorqv bieqc mingh. Mbuo buatc taux hnangv nor, yiem Siang-Ngaengc Waac mbiaangx yangh cuotv daaih I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc. Lomaa Sou 15 zaang 51 yiemc mbuo buatc cing nyei. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo yaac buatc maaih nyungc mbiaangx yangh hiuv duqv gorngv mienv oix dangv jienv bun mienh mv sienx kuv fienx. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, pou-tong mbuox mienh gorngv sienx Yesu orqc, duqv mingh tin-dorngh, sienx Yesu mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Maaih haaix dauh nzang nyei mienh orqc? Nzang nyei mienh gorngv, Yie oix mingh ndortv deic nyuoqc. Maaih haaix dauh nyei fai? Mv maaih haaix dauh gorngv yiem deic nyuoqc naaic zuqc kouv zuqc mun, yietc liuz mv daic nyei douz buo jienv. Hnangv nor gorngv duqv nduqc wuov mengh mbuox mienh taux kuv fienx, mv baac zoux haaix nyungc mienh mv sienx naaic? Zoux haaix nyungc mienh mv oix mingh tin-dorngh, ninh mbuo oix mingh kuh yiem nyei dorngx nyei, mv baac ninh mbuo mv oix sienx dongh hnangv yie gorngv nor, mingh deic nyuoqc naaic maaih ziex diuh jauv, mv baac mingh tin-dorngh naaic maaih nduqc diuh jauv hnangv. Meih haih zoux ziex nyungc orqv nyei sic bun meih mingh deic nyuoqc, mv baac meih kungx sienx Yesu hnangv, nduqc dauh Yesu bun meih haih mingh tin-dorngh nyei jauv. Hnangv nor naaic mbuo mbuox mienh gorngv sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh, mv sienx Yesu mingh ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor mienh zuqc mv oix sienx orqc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv orqc, mienv nyei hungh muangh jienv mienh nyei m'zing, bun ninh mbuo mv haih buatc zien leiz. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbiaangx yangh nyei sic naaic, bun mbuo buatc orqc, mienv dangv jienv mv bun mienh sienx Tin-Hungh. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc. Mv daan hnangv, yiem Siang-Ngaengc Waac mbiaangx yangh orqc, Janx caux Yiutai benx yietc norm jiu-baang. Ih zanc mbuo sienx Yesu nor, mv gunv haaix nyungc fingx mienh baac mbuo benx Yesu nyei sin, benx norm jiu-baang. Zinh ndaangc wuov hingv naaic mv gaengh maaih jiu-baang orqc. Zinh ndaangc wuov hingv naaic haaix dauh oix sienx Tin-Hungh, yiem Loz-Ngaengc Waac haaix dauh oix sienx Tin-Hungh mingh lorz Tin-Hungh, mingh lorz I^saa^laa^en Mienh, mingh wuov Ye^lu^saa^lem Zingh. Mbuo buatc taux ih zanc mbuo buatc Yesu paaiv mbuo gorngv mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv ih zanc mbiaangx yangh nyei sic naaic hnangv nor orqc. Tin-Hungh zinh ndaangc mv gaengh mbiaangx yangh, mv baac ih zanc mbiaangx yangh cuotv daaih bun sienx ninh nyei mienh hiuv duqv naaic hnangv nor. Janx caux Yiutai haih benx norm jiu-baang, benx Giduc nyei sin. E^fe^so Sou da'faam zaang da'faam yiemc taux da'luoqc yiemc. Mv daan hnangv, Tin-Hungh hnangv haaix nor aengx nzuonx daaih dorh sienx Yesu nyei mienh. Zinh ndaangc yiem Loz-Ngaengc Waac naaic ninh mv hiuv duqv orqc, mv gaengh mbiaangx yangh bun ninh mbuo. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc taux mengh nyei, da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 51 yiemc, mbuo buatc wuov da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang mbuo buatc taux Yesu nzuonx da'nyeic nzunc daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Ih zanc norm ziangh hoc meih nzuonx, meih qiex dangx nor, meih nyei sin biopv njiec ndau mingh fai mingh zangx jienv, meih nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc, meih nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, liuz meih daic mingh nyei sin aengx nangh daaih aengx gapv meih nyei lingh wuonh, meih duqv siang-sin. Ziangh jienv nyei mienh orqc, ninh mbuo goiv yienc daaih, liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih sienx Tin-Hungh mienh, meih daic yietc nzunc hnangv. Meih sin zuqc daic liuz, Tin-Hungh meih duqv nangh daaih. Mv baac meih mv sienx Tin-Hungh mienh, meih zuqc daic i nzunc. Mv daan gorngv meih sin zuqc daic, nqa'haav hingv meih lingh wuonh oix zuqc leih Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. Naaiv benx da'nyeic wuov nzunc daic. Naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux mv deix naaiv ih zanc mbiaangx yangh cuotv daaih bun sienx ninh nyei mienh hiuv duqv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou lengc jeiv mbiaangx yangh naaiv yiem 27 wuov yiemc orqc. 27 wuov yiemc tengx porv mengh 26 wuov yiemc, Giduc yiem mienh nyei gu'nyuoz. Naaiv hnangv nor, yiem Loz-Ngaengc Waac naaic ninh mv hiuv duqv naaic orqc, gorngv mbuo haih caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo haih caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo mienh nyei waac gorngv daaih mv mengh baeqc, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv orqc. Mv baac nor mbuo ih zanc gorngv maaih Giduc yiem mbuo nyei gu'nyuoz. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz orqc? Singx Lingh yiem sienx Giduc mienh nyei hnyouv orqc. Mbuo buatc taux naaiv mv gaengh mbiaangx yangh nyei sic bun taux zinh ndaangc. Zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zinh ndaangc naaic nzunc baav Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mienh nyei hnyouv, mienh gorngv zoux mbuoqc horngh nyei sic, mienh gorngv ganh nyungc waac orqc. Mv baac liuz Singx Lingh aengx cuotv mingh mi'aqv. Mbuo buatc orqc, Singx Lingh njiec daaih yiem Saulo Hungh, liuz ninh a'hneiv gorngv gorngv orqc douc waac, liuz Singx Lingh mingh mi'aqv. Mv baac ih zanc Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh orqc, naaiv mbuo sienx Yesu mienh nor, zorqv mbuo hoqc taux nor, mbuo zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv zanc naaic, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zipv Yesu nyei nziaamv daaih nzaaux mbuo zuiz-mienh benx cing-nzengc daaih. Liuz cing-nzengc nyei Tin-Hungh Singx Lingh orqc, cingx daaih haih yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo se haih caux Giduc juangc maengc ziangh. Giduc yiem mbuo nyei gu'nyuoz naaic maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc mbuo zipv daaih yiem mbuo nyei maengc orqc. Naaiv Janx nyei waac, Meiv Guoqv waac heuc imputation, imputation of righteousness. Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc, mbuo sienx Yesu ziangh hoc mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh se haih yiem mbuo nyei hnyouv. Zoux haaix nyungc orqc, zuiz-mienh orqc, Singx Lingh cing-nzengc Tin-Hungh haih yiem mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv porv mengh naaiv yiem loz-ngaengc waac mv gaengh mbiaangx yangh, yiem siang-ngaengc waac mbiaangx yangh gorngv Giduc yiem mienh gu'nyuoz. Naaiv hnangv nor orqc, so mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei. Liuz wuov zuqc hnoi nor, da'faam nyungc mbuo mangc taux jaaix caux njang-laangc nyei kuv fienx. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun ninh nyei mienh hiuv duqv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix njang-laangc. Kuv fienx naaic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix njang-laangc. Yaac oix biux mengh bun fingx-fingx Janx hiuv. Mbuo mienh naaiv benx Janx orqc. I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh naaic benx Yiutai Mienh hnangv. Cuotv liuz Yiutai Mienh naaic fingx-fingx benx Janx nzengc, ei Ging-Sou naaic hnangv nor. Ndongc haaix njang-laangc oix bun fingx-fingx mienh hiuv orqc. Naaiv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic dongh naaiv aqv. Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz orqc, Tin-Hungh oix mienh hiuv duqv mbiaangx yangh nyei kuv fienx. E^fe^so Sou da'1 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc gorngv, Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc haih hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih, bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Jangx jienv sienx Tin-Hungh mienh njang-laangc nyei doz, sienx liuz Tin-Hungh duqv njang-laangc nyei zingh nyeic. Naaiv mbuo mangc taux gengh hnamv zaaic mbuo duqv nyei naaic. Janx nyei waac gorngv naaiv mbuo hnamv zaaic nyei, baamh mienh mbuo hnamv zaaic. Giduc yiem mbuo nyei gu'nyuoz. Giduc hnangv nor yiem mbuo nyei gu'nyuoz orqc. Yo^han Sou 15 zaang da'5 yiemc gorngv, Yie se a'ngunc hmei. Naaiv Yesu gorngv nyei waac. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Ziangh jienv Ziouv orqc. Mbuo ziangh jienv Ziouv, Tin-Hungh Giduc yiem mbuo gu'nyuoz. Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang 20 yiemc gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax, daic cingx daaih ih zanc. Ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Naaiv Baulo ninh gorngv, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc se duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, se weic Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Maaih leiz gorngv, dongh meih sienx Yesu ziangh hoc, mbuo buatc mienh ziemx wuom nyei leiz wuov orqc. Ziemx wuom nyei leiz naaic benx fangx hnangv nor nyei. Meih zorqv meih ziemx njiec wuom naaic, meih daic weic meih ganh, meih daic dongh meih oix nyei. Ih zanc meih liepc meih jiez sin daaih, meih ziangh weic Tin-Hungh. Ih zanc Giduc yiem meih gu'nyuoz ziangh jienv. Ninh gorngv, mv daan hnangv, yiem E^fe^so Sou da'3 zaang 17 ninh gorngv, yaac tov Giduc weic zuqc meih mbuo sienx ninh, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv ninh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv nor. Yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Naaiv jienv nyei, weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh maaih biuv. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc taux mbuo duqv zipv jaaix jiex njang-laangc nyei kuv fienx. Yesu yiem mbuo nyei gu'nyuoz, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Giduc yiem mbuo gu'nyuoz ziangh jienv, mv zeiz mbuo oc. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Tin-Hungh yienc yie. Ih zanc yie ziangh jienv naaiv mv zeiz yie mi'aqv. Se Yesu yiem yie ziangh cuotv daaih. Mangc Baulo nyei maengc, cin-ndaangc lorz qangx daix sienx Yesu nyei mienh. Ih zanc lorz qangx mbuox mienh sienx kaux Yesu. Goiv yienc nyei maengc naaic hnangv nor oc. Bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc ni mbuo hnangv nor nyei fai oc? Mbuo duqv zipv jaaix caux njang-laangc nyei kuv fienx liuz, jaaix caux njang-laangc kuv fienx hnangv nor aengv yiem mbuo nyei maengc oc. Yesu se kuv fienx. Yesu haih njoux. Yiem loz-ngaengc waac oc, douc waac mienh douc gorngv oc, Giduc oix daaih njoux. Mv daan hnangv, Janx yaac caux jienv oc haih duqv njoux. Yiem Ging-Sou buangv nzengc I^saa^yaa Sou 43 zaang da'6 yiemc, 45 zaang 21 yiemc, 49 zaang da'6 yiemc, 52 zaang da'10 yiemc, 60 zaang da'1 yiemc, I^saa^yaa Sou gorngv buangv nzengc. Gorngv Yesu daaih njoux, Janx caux Yiutai Mienh, fingx-fingx mienh haih duqv njoux. Mv baac Ging-Sou mv gorngv mengh gorngv Giduc yiem sienx mienh nyei hnyouv. Naaiv siang-mbiaangx yangh naaic nor, Yesu daaih njoux lorqc. Mv baac Ging-Sou mv gorngv taux gorngv Yesu daaih taux yiem mienh nyei hnyouv. Zinh ndaangc Tin-Hungh oc njiec daaih yiem ndopv-liuh. Mv baac ih zanc mbuo nyei sin benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Naaiv naaic yiem siang-ngaengc waac nyei mienh se daaih mengh, se daaih mbiaangx yangh jiex daaih. Mbuo jangx duqv yiem loz-ngaengc waac naaic, Tin-Hungh njiec daaih yiem cing-nzengc jiex nyei dorngx naaic, yietc hnyangx domh sai mienh duqv bieqc nzunc. Bieqc nyei ziangh hoc naaic ninh ndoh hlang ndoh jienv ninh ga'sie oc, ndoh jienv bieqc weic zuqc dangh ninh bieqc mingh ninh mv saax uix, ninh zoux dorngc nor ninh daic gu'nyuoz mingh, mv maaih haaix dauh bieqc duqv, haaix dauh bieqc wuov daic aqv. Haiz mienh yiem lauh deix oc, haiz mienh mv dongz nor ninh mbuo zuqc baeng hlang. Baeng hlang daaih buatc ninh haiz ninh dongz nyei nor ninh mv gaengh daic. Mv baac baeng hlang haiz mv dongz nor, ninh mbuo zuqc tor jienv ninh cuotv weic zuqc ninh daic gu'nyuoz mi'aqv. Mbuo jangx duqv yaac yiem siang-ngaengc waac, Yo^han tengx mienh ziex wuom nyei leiz nyei die oc, bieqc gu'nyuoz mingh lauh gorx mv fungc aqv. Wuov deix mienh yiem ga'nyiec hnamv daaih daaih ninh daic mi'aqv saah. Mv baac fin-mienh daaih gorngv mbuox ninh oc, meih gox nzengc, meih oix maaih dauh dorn. Ninh mv sienx naaic oc. Gox nzengc hnangv naaiv maaih dauh dorn, ninh mv sienx naaic, liuz wuov nzunc ninh hnangv nor zoux. Liuz wuov nzunc hnoi oc, ninh mv haih gorngv waac, zuov taux ninh dorn cuotv seix daaih se daaih gorngv. So mbuo buatc taux naaic jienv nyei oc, yiem loz-ngaengc waac naaic, cing-nzengc nyei Tin-Hungh oc, ninh njang-laangc njiec daaih yiem cing-nzengc jiex nyei dorngx. Mv baac yiem siang-ngaengc waac Ging-Sou mengh nyei mbuox mbuo taux gorngv mbiaangx yangh naaic, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, zipv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, cingx daaih Singx Lingh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec taaih yiem mbuo nyei hnyouv. Corc mbuo doqc Ging-Sou nor, yiem Lomaa Sou 8 zaang 11 yiemc, E^fe^so Sou 1 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, 1 Bide Sou 1 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc, mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Borqv jienv mingh oc, yiem wuov Ko^lo^si Sou 1 zaang 28 yiemc, Yesu Giduc nyei jauv se kuv fienx. Kuv fienx se gorngv taux Yesu Giduc oc. Naaic hnangv nor, yie mbuo, ninh gorngv, yie mbuo ziouc zunh, yie mbuo ziouc douz Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Mingh zunh kuv fienx naaic mv zeiz gorngv taux ganh, mv zeiz daanh taux mienv nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei mienh oc, mbuo mingh taux mbuox sienx mienv nyei mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc, mbuo daanh taux ninh mbuo sienx mienv nyei jauv naaic, ninh mbuo fungc muangx meih? Ninh mv muangx lorqc. Ging-Sou ninh gorngv, yie mbuo ziouc zunh fai yie mbuo douc Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Mingh douc kuv fienx nyei mienh naaic, mbuo douc taux Yesu nyei jauv-louc bun mienh muangx, gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor zeix lungh zeix ndau daaih, zeix dauh doix mienh daaih bun ninh mbuo haih ginv. Ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo ginv muangx mienv, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz mouz laanh benx zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv oc, bun ninh Dorn daaih njoux. Liuz Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax njoux zuiz-mienh. Se gorngv mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc, duqv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, oc, mv daan hnangv, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mv baac mbuo haaix nor ziangh yiem naaiv seix zaangc weic Tin-Hungh. Baulo mbuo mv zeiz douc fai gorngv mv zeiz zunh taux leiz nyei jauv, mv zeiz zunh taux leiz-fingx nyei jauv, mv zeiz zunh taux gorngv naaiv gorngv wuov oc, mingh kuv fienx nyei jauv, mv baac ninh mbuo gorngv taux Yesu Giduc. Gorngv taux ninh jauv, gorngv taux ninh jauv-louc. Ninh gorngv ninh hnangv naaiv zoux, ninh gorngv i diuc ninh mbuo zoux oc. Ninh gorngv yie mbuo ninh hnangv naaiv zoux, yie mbuo ziouc zunh Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Yie mbuo longc haaix nyungc oc? Longc nyungc-nyungc cong-mengh kuinx mienh. Da'yietv ninh mbuo kuinx oc, kuinx joux waac naaic donv. Donv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc ndortv deic nyuoqc, sienx Tin-Hungh mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaic mbuo donv ninh mbuo, mbuo kuinx ninh mbuo oc. Mbuo kuinx ninh mbuo gorngv deic nyuoqc naaic gengh maaih nyei oc, mingh deic nyuoqc jauv ziex diuh nyei. Mv baac mingh tin-dorngh naaic maaih nduqc diuh jauv hnangv, sienx Yesu diuh jauv. Yesu gorngv cuotv liuz Yesu oc, maiv maaih ganh norm diuh jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux. Naaic oc, mbuo buatc taux se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, naaic dongh naaic oc, mbuo kuinx mienh dongh naaic aqv. Mv baac mbuo kuinx mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac zuqc njaaux ninh mbuo oc, njaaux mienh weic dauh dauh caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc dorh ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien dunh yunh nzengc. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc, kuinx ninh mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh liuz, donv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo njaaux ninh mbuo hnangv nor ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc bun ninh mbuo haih zoux duqv, mbuo mienh waac gorngv dunh yunh oc, mv baac mv zeiz dunh yunh. Naaiv nor mbuo buatc taux donv ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux ninh mbuo hnamv dorngc nyei jauv, zoux dorngc nyei jauv, yienc daaih gan longx Tin-Hungh. Ih jaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, mbuo zuqc hnangv wuov nor gorngv. Mbuo mv dungx pienx, mv dungx pien, mv dungx wingc, mv dungx goiv, mv dungx pienx Ging-Sou. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv oix muangx Ging-Sou. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv oix nyanc ging-ngouh aqv. Weic zuqc ninh mbuo nqemh Ging-Ngouh sui haic orqc. Jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo norm waac-fangx wuov, zinh ndaangc ninh mbuo nyanc Ging-Ngouh haiz kuv nyei, mv baac ninh mbuo nyanc gau saah-dorngh Ging-Ngouh, ninh mbuo haiz gaam, ninh mbuo mv oix nyanc zien Ging-Ngouh, mv baac mbuo zuqc dorh ninh mbuo nzuonx mingh nyanc zien Ging-Ngouh. Zinh ndaangc ninh mbuo haiz kuv fienx maaih mueix gau, mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh deix ninh mbuo mbiex, ninh mbuo mv oix kuv fienx, mv baac mbuo zuqc dorh nzuonx ninh mbuo nzuonx mingh hoqc taux zien kuv fienx. Weic naaiv orqc, weic bun sienx Ziouv nyei mienh yiem Ziouv nza'hmien dunh yunh nzengc. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv orqc, dunh yunh nzengc naaiv, mienh waac hnangv naaiv gorngv orqc, mbuo laaic duqv gorngv hnangv naaiv mv maaih zuiz, mbuo mv ndorpc mv zoux waaic, yiem naaiv baamh gen mbuo mv haih hnangv nor orqc. Mv baac dunh yunh nzengc naaiv yiem Janx-Gikc waac naaiv maaih leiz gorngv buangv benx domh mienh hnangv Ziouv Yesu Giduc orqc. Mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh nyei mouz deic se oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux, zuotc Yesu nyei nyungc ziangh hnangv Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 14 yiemc. Mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc hlo benx domh mienh hnangv Ko^lo^si Sou 2 zaang 2 yiemc. Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yesu zuqc ziangh, mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo mv haih sienx Yesu daaih nyanv, mv haih sienx Yesu daaih dongh dauh mienh. Mbuo mv haih sienx Yesu daaih mbuo mv hlo yiem Tin-Hungh nyei jauv nyei aqv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc hlo hnangv nor. Yesu ninh hlo orqc, hlo yiem ninh nyei cong-mengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Hlo yiem mbuo hnangv nor caux mienh jiu tong, caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih orqc, mbuo gorngv yie daaih lueic mv doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv nor, mbuo haih doqc nyei, mbuo lueic mv doqc, mbuo zaah gaax mbuo gengh ngorc kuv fienx nyei fai? Mbuo ngorc zien leiz nyei fai orqc? Naaiv gengh jienv gorqv yietc nyungc mbiuv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. So jienv nyei orqc, Yesu Giduc nyei jauv se kuv fienx bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Nqa'haav laai orqc, Yesu ganh bun qaqv douc kuv fienx. Ko^lo^si Sou 1 zaang 29 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv yie zoux gong kouv longc nzengc Giduc bun nyei qaqv, dongh zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv zoux gong nyei qaqv. Yiem yie nyei hnyouv zanc-zanc zoux gong nyei qaqv orqc, maaih leiz gorngv Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei maengc. Singx Lingh zoux gong yiem ninh maengc. Naaiv mbuo buatc doix-dangc nyei maengc, dongh ziangh weic Ziouv nyei maengc. Baulo longc nzengc Giduc bun nyei qaqv zoux gong orqc. Naaiv naaic hnangv nor, naaiv gorngv taux gorngv hnangv sorngx qaqv nyei mienh orqc. Sorngx qaqv nyei mienh ninh mbuo hoqc lauh nyei yiem ninh mbuo seix zaangc, yietc liuz yietc seix faix nyei hnangv, haih jiez sin haih yangh jauv ninh zungv hoqc aqv. Hoqc taux ninh mbuo maaih qangx daaih ninh mbuo duqv sorngx orqc. Duqv sorngx daaih nor, dongh ninh mbuo yietc seix mienh duqv sorngx nzunc yiem wuov Olympic fai orqc. Nor ninh mbuo gengh longc nzengc ninh mbuo qaqv saaix aqv orqc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh gengh longc nzengc ninh qaqv saaix aqv. Hnangv Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh, yiem 1 Ko^lin^to Sou 10 zaang 30 gorngv, Weic naaiv maiv gunv mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, oix zuqc yietc zungv zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Liemh nyanc nyei ga'naaiv zuqc zoux longc qaqv nzengc. Maaih deix mienh gorngv liemh nyanc, nyanc daaih mv guei mv goux. Ninh gorngv leiz naaiv liemh nyanc caux hopv zungv oix zuqc longc za'eix longc qaqv zoux nyei, zoux daaih bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Mbuo buatc maaih deix mienh nyanc hnaangx gengh japc mv japc nyei nyanc wuov hnangv nor. Mv zeiz zueiz jienv ndau, haaix jangx ziangh hoc mv jiex, yie mv hiuv duqv mbuo fai orqc. Mbuo ganh nyei maengc naaic mbuo duqv, mbuo dongh mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh nor, mbuo mingh haaix ndau mbuo haih huaang nor buatc mienh gauh donx. Niouv cie mingh haaix ndau mbuo huaang jienv mbuo zaih deix nor, mbuo jaa huaang nor buatc mienh niouv cie gauh donx jiex ndaangc mbuo nyei nza'hmien. Mbuo yiem ndau poux orqc, mbuo huaang jienv mbuo zaih nor buatc mienh yangh jauv yiem ndaangc nza'hmien naaic, buatc suo mv suo mingh ndau lorz ga'naaiv buatc ninh mbuo donx gorngv mbuo goiv mingh goiv mv hingh nyei, weic zuqc mbuo huaang jienv yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux orqc. Weic naaiv ninh zoux gong kouv, longc nzengc Giduc bun nyei qaqv, dongh Giduc qaqv zanc-zanc zoux gong. Maaih leiz gorngv dongh dangh nyei Baulo zoux gong weic Tin-Hungh, dongh dangh nyei Ziouv zoux gong yiem ninh nyei hnyouv. Naaiv hnangv nor nyei, dongh dangh Baulo zoux gong weic Tin-Hungh naaic, dongh norm ziangh hoc naaic Ziouv zoux gong yiem ninh hnyouv. Ziouv zoux gong yiem ninh hnyouv tong taux ninh nyei eix leiz hnangv nor. Hnangv Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 11 yiemc taux 13 ninh gorngv, Oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo camv nyei mbuo mv haiz taux naaiv yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv taux mbuo, mbuo oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Mbuo duqv njoux, mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc. Mv baac duqv njoux nyei gong naaic mbuo zuqc longc qaqv zoux, oix zuqc sin zinx jienv zoux, zoux taux ziangx dongh mbuo duqv njoux nyei gong. Maaih deix mienh gorngv, Yie gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh jienv yie gorngv liuz yie duqv njoux mi'aqv loh nor. Ninh mbuo mv longc qaqv, ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo mv sin zinx jienv yiem ninh mbuo maengc zoux gong, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih qaqv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh za'eix zoux. Mv yiemc Ging-Sou naaiv, Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 11 mingh taux 13 naaic, mouz laanh sienx Yesu mienh zuqc jangx jienv. Mbuo oix zuqc zoux ziangx, oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv, longc dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei qaqv zoux ziangx mbuo duqv njoux nyei gong. Hnangv nor, duqv njoux naaic Tin-Hungh zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac duqv njoux nyei mingh, mingh wuov douh naaic mbuo zuqc zoux gong, oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux gong dongh dangh tong taux mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei ninh za'eix. Maaih leiz gorngv sienx Yesu mienh zuqc ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem ninh mbuo maengc. Hnangv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'10 yiemc Baulo gorngv, Yietc zungv gong-zoh yie zoux gong gauh kouv jiex, mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx yie, tengx jienv yie zoux. Baulo ninh gorngv naaiv benx nyiemc ganh zoux faix. Ninh gorngv, Baulo ninh gorngv yietc zungv gong-zoh naaic, wuov deix mbuo buatc Yesu ginv daaih wuov deix gong-zoh wuov oc, ninh zoux gong gauh kouv jiex. Mv baac mv zeiz ninh zoux oc, Tin-Hungh nyei en tengx jienv ninh zoux. Weic naaiv mbuo buatc oc, Baulo fiev 13 buonv Ging-Sou oc. Maaih buonv mbuo mv hiuv duqv dingc mv baac zoqc zoqc ninh gorngv 12, 13 buonv Ging-Sou. Wuov deix gong-zoh nor deix baav fiev buonv, i buonv, buo buonv, dauh baav zuqc buonv fiev, mv baac Tin-Hungh longc ninh fiev ndongc naaiv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh njiec qaqv oc. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux, mv daaih gorngv ninh longc nzengc Giduc bun nyei qaqv, dongh zanc-zanc yiem ninh nyei hnyouv zoux gong nyei qaqv zoux gong. Mbuo buatc taux yietc zungv oc, dongh Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei. Tin-Hungh oc zoux gong yiem ninh maengc, bun ninh zoux gong kouv weic tengx haaix nyungc oc? Weic tengx zuangx jiu-baang. Naaiv douc nzoih hnangv naaic hnangv nor oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei kuv fienx, mbuo mv haih douc nzoih kuv fienx. Zorqv mbuo hiuv duqv kuv fienx nyei mienh, mbuo zuqc douc nzoih kuv fienx hnangv Baulo gorngv nor. Douc nzoih nzengc se douc dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv, oix mienh ei, oix mienh zoux nyei. Maaih camv nyei sienx Yesu mienh oc, yiem jiu-baang ninh mv hiuv duqv gorngv sienx Yesu oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Meih hnangv nor mingh taux jiu-baang liuz mv hiuv duqv gorngv meih hnangv nor sienx Yesu, meih mv hiuv duqv gorngv Yesu oix meih hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh. Mv baac se gorngv meih douc nzoih nyei jiu-baang oc, douc doz nzoih nyei jiu-baang nor, haaix dauh taux norm jiu-baang naaic ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv oc, sienx Yesu mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mv daan hnangv, ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei eix bun ninh mbuo haaix nyungc, ninh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Douc gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc. Douc gorngv baamz zuiz nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Sienx Yesu oc, mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh duqv njoux weic Yesu zoux nyei gong. Mv baac sienx liuz Yesu mienh, mbuo zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo hoqc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx zuov jienv mbuo. Mv lauh ninh nzuonx daaih dorh mbuo, mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc mingh caux ninh liuz yiem nyei dorngx. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, mbuo zuqc guangc nqoi zuiz. Mbuo mv haih dunh yunh, mv baac mbuo zuqc guangc zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo zuqc benx goiv yienc nyei mienh. Sienx fim se sienx Yesu, sienx Yesu gorngv nyei waac caux zoux nyei gong. Naaiv kuv fienx nor bun mbuo. Kuv fienx naaic Yesu. Liuz mbuo sienx Yesu, mbuo sienx kuv fienx. Kuv fienx se zuiz-mienh duqv Tin-Hungh ginv yaac heuc nzuonx daaih sienx ninh. Kuv fienx se zuiz-mienh haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx kaux Yesu. Kuv fienx se zuiz-mienh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic sienx kaux Yesu Giduc, weic duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, duqv zipv Yesu Giduc nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo duqv bieqc tin-dorngh naaic weic zuqc mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih. Se daaih mbuo haih duqv mingh yiem wuov cing-nzengc nyei dorngx. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux orqc. Jangx jienv, mbuo maaih qangx orqc, mbuo zuqc hiuv kuv fienx. Mbuo mv dungx nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx naaic Tin-Hungh paaiv daaih, Tin-Hungh yiem Tin-Hungh daaih. Kuv fienx naaic gorngv taux mbuo nyei Ziouv. Mv daan hnangv, mbuo douc kuv fienx oix zuqc douc nzoih nzengc, oix zuqc gorngv mengh nyei, zueih yietv zueih nyeic nyei. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo mv qiemx zuqc njoux Ziouv, zuiz nyei gorn nyei haaix ndau daaih, oix zuqc porv mengh mbuox ninh mbuo. Kuv fienx naaic hnangv nor, kuv fienx naaic mv zeiz gorngv daaih sienx Ziouv buov liuz mienv, gorngv liuz mv deix waac, nyiemc liuz mv deix waac duqv mi'aqv, mv zeiz. Ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc daaih nzuonx mingh loz, ninh mbuo daaih ziangh ninh mbuo nyei maengc, daaih nzuonx mingh zoux zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh zoux. Zien sienx Yesu mienh naaic mv haih nzuonx mingh zoux hnangv zinh ndaangc mbuo nor zoux, weic zuqc Yesu, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, yiem meih mbuo nyei gu'nyuoz. Mbuo ziouc mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv orqc. Sou nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo hiuv duqv taux kuv fienx, Yesu doz benx dauh baamh mienh, daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv ninh mbuo diev mun. Maaih deix mienh ninh mbuo paaix mba'dauh diev mun, maaih deix ninh mbuo jaan mun, maaih deix zaux mun, maaih deix nqorngv mun, maaih deix sin mun. Ninh mbuo yiem naaiv baamh gen ninh mbuo gorngv ninh mun gormx mv fungc haih daic nyei. Mv baac yie mbuo yiem naaiv maiv maaih dauh duqv seix jiex gorngv oc, ziangh dauh mienh, longx nyei mienh, ninh mbuo zorqv ding, ding bieqc ninh mbuo buoz, ding bieqc ninh mbuo zaux mingh ndiux jienv wuov ziepc nzaangc jaax bun ninh mbuo yiem wuov daic. Maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv diev mun ndongc naaiv. Zaangc Diex, mv baac yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, doz benx dauh baamh mienh, dunh yunh, mv baac daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Meih zuqc mun bun yie mbuo duqv longx, meih zuqc daic bun yie mbuo duqv ziangh. Yie mbuo njimv baqv zuqc mv dien zuqc haaix mun gormx mv fungc aqv. Yie mbuo hnamv zaaic ding mborng jienv, mv daan gorngv ding mborng jienv buoz, mv baac ding mborng jienv aengx dorh mingh ndiux jienv wuov ndiangx. Zaangc Diex, meih ndongc naaiv hnamv yie mbuo. Meih hnamv gorngv lungh ndiev mienh cingx zorqv meih nyei ndoqc Dorn ceix bun yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux meih nyei ndoqc Dorn Yesu Giduc, sienx kaux ninh zoux nyei gong, mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc, duqv caux ninh juangc maengc ziangh weic sienx kaux Yesu Giduc. Zaangc Diex, zuiz-mienh gengh hnamv zaaic haih duqv zipv domh njang-laangc nyei njoux en, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo mv duqv la'kuqv njang-laangc nyei kuv fienx, jaaix nyei kuv fienx, maaih jaax-zinh nyei kuv fienx, bun yie mbuo mv duqv nyaiv kuv fienx, bun yie mbuo zanc-zanc maaih qangx longc nzuih douc kuv fienx, mv maaih qangx longc yie mbuo nyei maengc douc kuv fienx. Bun mienh duqv buatc taux, bun mienh duqv haiz taux gorngv kuv fienx maaih qaqv haih njoux zuiz-mienh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo nyei maengc zoux zingh ginx gorngv taux gorngv zuiz-mienh duqv Ziouv njoux, duqv zipv Ziouv nyei njoux en, gengh hnamv maiv zaaic Ziouv nyei njoux en. Weic naaiv duqv zipv nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh dorh yie mbuo nyei maengc ei jienv yie mbuo duqv njoux nyei en, Zaangc Diex, ei jienv yie mbuo duqv njoux nyei gong, ziangh haih horpc Ziouv nyei za'eix, Zaangc Diex. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.